Yo nunca creí que un minuto bajo la lluvia pudiera romperte el alma. Pero ese minuto me enseñó que el odio no necesita palabras para matarte, solo una orden susurrada y el agua helada cayendo como veredicto. Pensé que había construido un imperio a prueba de balas en Murcia, con mi empresa de tecnología tocando el cielo andaluz. Hasta que un consejo de accionistas me escupió a la calle como a un perro sarnoso. Y lo peor, Juan. Mi amor de 10 años. El que juró estar a mi lado en las tormentas. Me miró desde la ventana seca y no movió un dedo para abrir la puerta. Me llamo Miguel Ángel Ruiz. Y en Murcia, donde el sol quema la piel como un secreto mal guardado, yo era el rey invisible de los algoritmos. A los 38 años. Había levantado Ruizted desde un garaje polvoriento en el barrio del Carmen hasta un rascacielos de cristal en el centro, con vistas al Segura que serpentea como una vena abierta bajo el puente viejo. Mi oficina era un santuario de pantallas curvas y café solo, donde yo, con mi traje a medida y mi sonrisa afilada como un código binario, cerraba tratos que valían millones. Pero nadie en esa sala de juntas sabía, o fingía no saber, que bajo esa coraza de números y deadlines latía un corazón que amaba a un hombre. Juan. Mi Juan. Con sus manos callosas de mecánico y su risa que olía a aceite y a jazmín del jardín que compartíamos en las afueras. Juan y yo nos conocimos en una noche de verbena. Hace una década. Cuando Murcia se ahogaba en pólvora y vino tinto. Él, con 28 entonces, acababa de mudarse de un pueblo en las sierras de Lorca, huyendo de un padre que lo había desterrado por ser demasiado blando con los sentimientos. Yo, ya escalando en el mundo corporativo, lo vi bailando solo bajo las luces parpadeantes, con una camisa remangada que dejaba ver tatuajes improvisados de juventud rebelde. Si el mundo es un algoritmo, le dije esa noche, tú eres el bug que lo hace humano. Se rió. Y desde entonces, fuimos nosotros contra el resto. Vivíamos en una casa modesta en el Palmar, con un patio donde plantamos olivos enanos que nunca daban fruto, pero que nos recordaban que el amor, como la tierra murciana, resiste sequías. Él arreglaba coches en un taller familiar, yo, sueños en servidores. Éramos el equilibrio perfecto, su fuerza bruta contra mi mente afilada. Pero en público, éramos solo amigos. Compañeros de piso. En Murcia, donde las catedrales susurran pecados y las plazas bullen de chismes, un beso robado podía costarte el pan. Mi familia era un eco distante. Mi madre, viuda desde que yo tenía 15, regentaba una tienda de encajes en la calle Trapería, tejiendo hilos finos como sus excusas para no preguntar por mi vida privada. Hijo, el trabajo es lo que te salva, me decía siempre, con los ojos fijos en su labor, como si mirarme de frente revelara demasiado. Mi hermana mayor, en Madrid, enviaba postales impersonales. Y mi padre. Bueno, él se había ido con una embolia antes de que yo pudiera confesarle que su hijo mayor prefería las curvas de un hombre a las de una mujer. En Ruiztech, el secreto era mi armadura, mentía con facilidad sobre cenas de negocios, que eran en realidad noches en bares discretos de la Alameda, donde Juan y yo podíamos tocarnos sin que el mundo nos juzgara. O eso creía yo. Pero las grietas empezaban a aparecer, como el limo en las orillas del Segura después de una riada. Todo comenzó con los rumores en la oficina. Un ascenso denegado a un ingeniero joven que, decían, era demasiado efusivo con sus colegas.
Un cliente conservador de Valencia que canceló un contrato tras verme en una foto de prensa con Juan. Interpretada como demasiado cercana. Yo lo ignoraba. Enterrándolo bajo pilas de informes. Juan lo notaba. Miguel. ¿Cuándo vas a decirles que soy tuyo? No un puto compañero de piso. Me espetaba en la cama. Su aliento caliente contra mi cuello. Yo lo callaba con besos. Prometiendo que el momento llegaría. Pero el momento nunca llegaba. En Murcia. Ser gay y exitoso era como caminar sobre vidrios, podías sangrar en silencio. Pero un paso en falso y te desangrabas. La presión se acumulaba como la humedad antes de una tormenta de levante. En casa. Juan se volvía distante. Sus herramientas esparcidas por el taller como acusaciones mudas. Tú vives en tu mundo de cristal. Y yo soy el que limpia el barro. Me dijo una noche. Después de que yo llegara tarde de una gala donde bailé con inversoras heterosexuales para mantener las apariencias. Él cocinaba paella con conejo y garrofón. Pero la dejaba enfriar en la mesa. Su espalda ancha encorvada sobre el fregadero. Yo intentaba arreglarlo con caricias. Susurrando te amo. Joder. Más que a todo esto. Pero él se apartaba. Murmurando, el amor no basta si lo escondes como un cáncer. En la oficina. Los accionistas, viejos lobos de la huerta murciana. Con corbatas que olían a limón y rencor, empezaban a pinchar. Ruiz. Ese, amigo, tuyo del taller. ¿No distrae de los números? Preguntaba don Emilio. El presidente. Con una sonrisa que era un cuchillo envainado. Yo reía. Desviando, solo un socio en la vida real. Pero por dentro. Ardía. Me tragaba el orgullo cada mañana. Afeitando el vello de mi pecho para que pareciera más viril. Eligiendo corbatas azul marino en vez de las moradas que Juan me regalaba. Era una danza de máscaras. Y yo bailaba solo. Las noches se volvieron rituales de supervivencia. Juan salía con amigos del taller, hombres rudos que bebían cerveza en tugurios de la Rixaca. Y yo me quedaba en el balcón. Fumando un cigarro tras otro. Mirando las luces de la ciudad que parpadeaban como promesas rotas. Una vez. Lo seguí hasta un bar en las afueras. Escondido en las sombras como un ladrón de mi propio amor. Lo vi reír con un tipo nuevo. Un aprendiz con ojos hambrientos. Y el celos me mordió como un perro callejero. Corrí a casa y destrocé una botella de vino contra la pared. El tinto goteando como sangre en el azulejo blanco. Cuando él llegó. Oliendo a sudor y a traición posible. Lo confronté. ¿Quién era ese cabrón? Él me miró. Cansado, nadie. Solo aire para respirar. Miguel. Tú me asfixias con tus secretos. Nos reconciliamos en el suelo. Cuerpos enredados como raíces. Pero el daño ya estaba hecho. El silencio entre nosotros crecía. Espeso como la niebla del río en invierno. En el trabajo. La daga se afilaba. Un proyecto clave con una firma madrileña se tambaleaba porque un directivo. Al enterarse de mi orientación por un chisme filtrado en LinkedIn. Exigió garantías de discreción. Yo cedí, organicé una cena familiar falsa con actrices contratadas para posar de novias efímeras. Juan lo supo por una foto en Instagram que subí por error. Ahora soy el cornudo oficial. Me gritó por teléfono. Su voz quebrada como grava bajo neumáticos. Colgué. Y pasé la noche en la oficina.
codificando hasta que mis ojos sangraban. Al día siguiente. En la junta, don Emilio me felicitó por madurar bien. Ruiz. Así se hace. La familia es sagrada. Reí. Pero por dentro vomitaba bilis. Era una jaula dorada. Y yo era el pájaro que se arrancaba las plumas para encajar. Juan empezó a dormir en el sofá. Su cuerpo largo doblado como una promesa rota. Yo lo observaba desde la puerta, queriendo arrastrarlo a la cama. Pero el orgullo, mío y suyo, nos separaba como un muro de hormigón. En Murcia, el calor del verano nos sofocaba. Y con él, los recuerdos, paseos por el jardín de Floridablanca, donde nos besamos a escondidas tras los setos, cenas en la cava, donde fingíamos ser extraños para luego devorarnos en el coche. Ahora, todo era rutina gris. Él salía temprano. Yo llegaba tarde. Una noche, encontré una nota en la nevera: si no sales del armario, yo salgo de aquí. La arrugué. La quemé en el fregadero. Y lloré por primera vez en años. El humo picándome los ojos como lágrimas falsas. La humillación se filtraba en todo. En una reunión con proveedores en el Real Casino, un socio borracho me palmeó la espalda: Ruiz. ¿Sigues soltero? Te busco una moza de mi pueblo. Reí. Pero Juan, que había insistido en acompañarme como asistente, oyó y se fue al baño a vomitar. Lo encontré pálido, apoyado en el mármol. ¿Esto es lo que quieres? ¿No? Ser su chiste. Lo abracé allí, en el pasillo de espejos que multiplicaban nuestra miseria. Y juré: cambiaré. Pero no cambié. El miedo era un parásito, me comía vivo. Pero me mantenía en pie. Y entonces, el goteo se convirtió en diluvio. Era un martes de octubre, cuando el levante soplaba caliente y traicionero sobre Murcia, llevando arena del desierto que se pegaba a la piel como pecados no confesados. La Junta Extraordinaria se convocó a las 11. En la sala acristalada del ático de Ruiztech, con vistas al río que brillaba como una serpiente de plata bajo el sol implacable. Yo llegué puntual, con mi portafolio bajo el brazo y una corbata nueva que Juan había elegido esa mañana, morada. Sutilmente, como un guiño a nuestra verdad, él me había besado en la puerta. Un roce fugaz: suerte. Amor. Y recuerda, eres más que sus números. Pensé que era un buen augurio. La sala olía a colonia cara y a café rancio. 12 rostros me esperaban, don Emilio al frente, con su bastón de caoba tallada, la señora Vargas, contable viuda que contaba chismes como euros, y el resto, sombras grises de la élite murciana, dueños de cítricos y fincas que veían mi empresa como una apuesta exótica. Presenté el informe: proyecciones al alza. Un nuevo contrato con una startup de Barcelona que prometía duplicar ingresos. Hablé con fluidez, mi voz resonando contra los ventanales, gesticulando como un director de orquesta invisible. Asintieron. Tomaron notas. Pensé que lo tenía. Entonces, don Emilio carraspeó, su bigote temblando como bigotes de ratón viejo. Excelente, Miguel Ángel. Pero hay un asunto. ¿Delicado? Sacó un sobremanila. Lo deslizó sobre la mesa pulida. Dentro, fotos granuladas: yo y Juan en la playa de La Manga. El año pasado.
abrazados bajo un atardecer que teñía el mar de fuego. Un beso robado. Capturado por un dron o un teléfono traicionero. Mi estómago se hundió como plomo en agua. ¿De dónde? Él levantó una mano, no importa. Lo que importa es la imagen de la empresa. Nuestros inversores son tradicionales. Familias. ¿Entiendes? La señora Vargas intervino. Su voz melosa como almíbar en boda, querido. Todos te queremos. Pero esto complica. Sugerimos una pausa. Temporal. En tu rol ejecutivo. Pausa. Temporal. Las palabras flotaron. Pesadas como humo de incienso en Semana Santa. Miré alrededor, sonrisas compasivas. Ojos que evitaban los míos. Nadie dijo gay. Nadie lo necesitaba. Era el elefante en la sala. Rosado y obsceno. ¿Una pausa? Repetí. Mi voz un hilo tenso. Don Emilio asintió, para reflexionar. Tomar decisiones. Espera fuera. Miguel. Bajo la lluvia que amenaza. Hablaremos en privado. Miré por la ventana, el cielo se había oscurecido de repente. Nubes negras rodando desde las sierras como un ejército invasor. La primera gota golpeó el cristal. Luego otra. Y el diluvio estalló. Un torrente que azotaba Murcia como un castigo bíblico. Salí de la sala con las piernas de gelatina. El portafolio apretado contra el pecho como un escudo infantil. El pasillo se extendía infinito. Luces fluorescentes zumbando como avispas en mi cabeza. Busqué el ascensor. Pero mis pies me llevaron a la salida trasera. Al aparcamiento cubierto que daba a la calle. La puerta se abrió con un chasquido. Y el agua me golpeó como una bofetada. No llevaba paraguas. Mi traje se empapó en segundos. El agua fría filtrándose por el cuello. Por los puños. Pegándome la camisa al torso como una segunda piel acusadora. Allí estaba Juan. Esperándome en su furgoneta vieja. Estacionada al borde de la acera. Había insistido en recogerme, no confío en taxis después de una junta así. Me vio. Su rostro pálido tras el parabrisas empañado. Bajó la ventanilla, ¿Miguel? ¿Qué coño? Intenté hablar. Pero el agua me ahogaba las palabras. Gotas resbalando por mi cara como lágrimas furiosas. ¿Espera? Le dije. O creí decirlo. Él frunció el ceño, sube. Joder. Estás calado. Pero no subí. Me quedé allí. Bajo el aguacero que convertía la calle en un río revuelto. Charcos formándose a mis pies como espejos rotos. Un minuto. Solo un minuto transcurrió. Pero en ese minuto vi todo, las luces de la oficina ardiendo secas y lejanas. Siluetas moviéndose tras los cristales, don Emilio gesticulando. La señora Vargas asintiendo. ¿Y Juan? Mi Juan. Mirándome desde el calor del coche. Su mano en la palanca de cambios. Listo para irse. ¿Por qué no sales? Le grité contra el rugido de la lluvia. Él dudó. Su boca abriéndose y cerrándose como pez fuera del agua. No es mi guerra. Miguel. Tú elegiste escondernos. El dolor fue un rayo, partió mi pecho en dos. Mitad fuego. Mitad hielo.
Corrí entonces. No hacia él, sino calle abajo. El agua salpicando mis zapatos caros. El traje hecho harapos. Detrás. Oí el motor de la furgoneta rugir y alejarse. Un traqueteo que se perdió en el diluvio. Me detuve bajo un toldo raído de una frutería cerrada. Jadeando. El agua goteando de mi pelo en riachuelos salados. Toqué mi teléfono, 15 llamadas perdidas de la oficina. Ninguna de Juan. Ese minuto me rompió. No fue la lluvia. Ni las fotos. Ni las palabras de don Emilio. Fue la certeza de que, al final, todos, incluso el amor, te dejan bajo el agua cuando el mundo aprieta. Regresé a casa esa tarde en un taxi que olía a humedad y a derrota. El chofer, un moreno de Almería con radio sintonizada en flamenco, me miró por el retrovisor. Mal día. ¿Jefe? Asentí. Muda. Y él no insistió. Murcia desfilaba borrosa, el puente romano con sus arcos antiguos. Testigos de emperadores y amantes ahogados, la catedral alzándose como un dedo acusador contra el cielo gris. Llegué al Palmar empapado hasta los huesos. La casa silenciosa como una tumba abierta. Juan no estaba. Su furgoneta ausente en la entrada. Sus botas de trabajo no en el umbral. Subí las escaleras crujientes, dejando un rastro de agua que empapaba la madera como lágrimas tardías. En el dormitorio, me desnudé frente al espejo empañado, mi cuerpo, que él había trazado con dedos reverentes, ahora marcado por moretones invisibles de humillación. Me envolví en una toalla. Me serví un coñac del armario, el que guardábamos para celebraciones. Y me senté en el borde de la cama, mirando la foto nuestra en la mesita. Playa. Atardecer. Brazos entrelazados. ¿Cómo había llegado a esto? El teléfono vibró, un mensaje de don Emilio. Hablaremos mañana. Mantén la calma. Es por el bien de todos. Borré sin leer. Otro. De mi madre, ¿vienes a cenar el domingo? Trae a ese amigo tuyo. Juan. Su inocencia me dolió más que el desprecio de la Junta. Llamé a Juan. Directo al buzón, lo siento. Vuelve. Hablemos. Silencio. Me tumbé. El techo girando como un carrusel de remordimientos. Esa noche soñé con lluvia interminable, ahogándome en un río de segura que fluía con rostros, el de mi padre muerto, el de don Emilio riendo, el de Juan girando la llave y alejándose. Desperté al alba, con la cabeza latiendo como un tambor de Semana Santa. La casa estaba vacía, pero encontré una nota en la cocina. Garabateada en un papel de facturas: necesito espacio. No me busques. Joder. El lápiz había temblado, dejando surcos profundos. Lo arrugué en el puño. Lo lancé al fregadero. Y grité, un aullido gutural que rebotó en las paredes como un eco de locura. ¿Espacio? Después de 10 años. ¿Espacio por un minuto de cobardía mía? Pasé el día en la oficina como un zombi, fingiendo normalidad. Los empleados me miraban de reojo. Chismes susurrados en los pasillos como viento en las palmeras. Firmé papeles sin leer. Contesté emails con frases automáticas. Al atardecer, don Emilio me citó en su despacho privado. Un búnker de libros encuadernados y fotos de nietos rubios. Miguel.
Es temporal. Firma esto, un acuerdo de confidencialidad, y retomamos en un mes. Piensa en la empresa. El documento era un veneno dulce, renunciaba a cualquier conducta que afecte la reputación. Firmé. El bolígrafo rasgando el papel como una vena. Salí de allí con el alma en jirones. Caminando por la trapería donde mi madre tejía sus encajes. Entré en la tienda. El tintineo de la campanilla anunciando mi llegada. Ella levantó la vista. Sus gafas lupa magnificando ojos cansados. Hijo. Pareces un fantasma. ¿Qué pasa? Mentí, trabajo. Presiones. Me ofreció un café. Pero lo rechacé. Mamá. ¿Nunca te has preguntado por qué no tengo mujer? Ella parpadeó. Hilo enredado en sus dedos, eso es cosa tuya. Mientras seas feliz. Su evasión fue un puñetazo. Salí sin despedirme. El sol poniente tiñendo la calle de sangre. Juan no volvió esa noche. Ni la siguiente. Sus amigos del taller me esquivaron cuando llamé. Está bien. Miguel. Dale tiempo. Tiempo. La palabra me quemaba. Pasé horas en el patio. Regando olivos que se marchitaban. Sus hojas crujiendo bajo mis pies como huesos frágiles. Recordaba nuestra primera Pascua juntos, el disfrazado de Nazareno. Yo riéndome en secreto de su capirote torcido. Ahora. Todo era ceniza. Una semana después. La grieta se ensanchó. Un artículo en La Verdad, escándalo en Ruiztech, CEO en entredicho por vida personal. Anónimo. Pero con detalles que solo un traidor podía saber. Las acciones cayeron un 15%. Emails de inversores furiosos inundando mi bandeja. Me encerré en la oficina. Pantallas parpadeando acusadoras. Llamé a Juan por enésima vez, por favor. Ven. Esto me está matando. Su voz. Finalmente. Al otro lado, ronca. Distante. Tú te lo buscaste. Miguel. Escondiéndonos como ladrones. Adiós. Colgó. Y el mundo se volvió negro. Me desplomé en la silla. El corazón un puño apretado. Afuera. La lluvia había parado. Pero el diluvio interior rugía. Toqué mi pecho. Sintiendo el latido errático, ¿esto era tocar fondo? No lo sabía aún. Pero en ese vacío. Algo se removió. Una chispa de rabia. Pura y afilada como un cuchillo de cocina murciano. Los días siguientes fueron un borrón de insomnio y cafeína. Murcia convirtiéndose en un laberinto de sombras donde cada esquina guardaba un recuerdo traicionero. Caminaba por las ramblas de Abastos al amanecer. Cuando los vendedores montaban puestos de naranjas y tomates maduros que sangraban jugo bajo mis pies. Y me preguntaba si el fruto de mi vida se pudriría igual. Juan había desaparecido del todo, su número bloqueado. Su furgoneta vista en el taller pero él ausente. Como un fantasma en su propia historia. Sus compañeros murmuraban, se fue a Lorca. A la familia. No preguntes. Pero yo preguntaba. En llamadas ebrias a medianoche. Voz quebrada contra buzones impersonales. En Ruiztech. La pausa temporal se estiraba como chicle viejo. Don Emilio me mantenía en la periferia, revisa informes desde casa. Miguel. Discreción. Casa.
La palabra era un chiste cruel. Volví a la de mi madre en el barrio de San Antón. Una casita encalada con patio de macetas secas y el aroma eterno a hilo quemado. Ella no preguntó mucho al principio, preparaba gazpacho frío y me dejaba espacio. Su silencio un bálsamo temporal. Pero una noche, mientras pelaba patatas para un guiso, soltó: ese Juan. ¿Dónde está? Parecías feliz con él. Me quedé helado. El cuchillo en mi mano temblando. ¿Feliz? Mamá. Él era todo. Ella suspiró. Arrugas profundizándose como surcos en la huerta. Entonces, ¿por qué lo perdiste? ¿Por orgullo? ¿Por miedo? Sus palabras fueron un espejo, vi mi reflejo. Un hombre roto que había sacrificado amor por un trono de cristal. Esa conversación me desató. Al día siguiente, contraté a un detective privado, un tipo discreto de Cartagena. Con acento arrastrado y ojos de sabueso. Encuéntrelo. No le diga nada. Solo. Sépame dónde. 2 días después. Un sobre en mi puerta, dirección en un pueblo serrano cerca de Totana. Una pensión cutre llamada El Olivo Solitario. Conduje esa misma tarde. El Volvo rugiendo por carreteras secundarias flanqueadas de pinos retorcidos y cabras vagabundas. El levante soplaba furioso. Arena azotando el parabrisas como latigazos. La pensión era un tugurio, fachada desconchada. Olor a fritanga y a soledad rancia. Pregunté por Juan en la barra. El tabernero, un calvo con bigote de morsa, me miró suspicaz. ¿El mecánico de Lorca? Habitación 7. Pero no moleste. Anda jodido. Subí las escaleras crujientes. Corazón martilleando como pistón. Golpeé la puerta. Suave al principio. Luego con puño. Silencio. Otro golpe. Juan. Soy yo. Ábreme. Por Dios. La puerta se entreabrió. Cadena echada. Su rostro. Demacrado. Barba de 3 días sombreando mandíbula tensa. Ojos rojos. Como si hubiera llorado o bebido, o ambas. ¿Qué coño haces aquí? Su voz. Un gruñido bajo. Empujé la cadena, hablemos. No puedo más. Dudó. El metal tintineando. Y cedió. Entré en una habitación sofocante, cama deshecha. Herramientas esparcidas en el suelo como restos de naufragio. Una botella de anís medio vacía en la mesita. Se sentó en el borde del colchón. Yo en la silla coja frente a él. El aire espeso de tabaco y resentimiento. Me echaste. Juan. Por un minuto. Por mi cobardía. El río. Amargo, no te eché. Tú nos echaste a los dos. Hace años. Cada mentira. Cada, amigo, ¿qué les dijiste? Yo aguanté. Miguel. Aguanté las cenas solo. Las fotos falsas. Pero esa lluvia. Verte allí. Roto. Y no poder salvarte porque tú no te dejas. Lágrimas brotaron en sus ojos. Traidoras. Extendí la mano. Pero él la apartó, no. Ahora es tarde. Aquí intento reconstruirme. Sin máscaras. Hablamos horas.
El sol cayendo tras las persianas rotas, tiñendo la habitación de naranja sangriento. Le conté la junta. Las fotos. El artículo. Él escuchó, fumando un cigarro tras otro. Ceniza cayendo como nieve gris. Deberías pelear, dijo al fin. No por la empresa. Por ti. Sal del armario. Joder. O te consumirá. Asentí. Pero el miedo era un nudo en la garganta. ¿Y tú? Vuelves. Sacudió la cabeza, no hasta que lo hagas. No seré tu secreto otra vez. Salí de allí al anochecer. El corazón un poco menos pesado. Pero la carretera de vuelta se me antojó eterna. Murcia me recibió con neons parpadeantes y el rumor del Segura. Pero ahora veía la ciudad diferente, no como imperio, sino como cárcel que yo mismo había forjado. De regreso. La presión en Ruiztech escaló. Emails de accionistas exigiendo mi cabeza, reputación en juego. Don Emilio me llamó, Miguel. Renuncia voluntaria. Te daremos una buena salida. Rechacé. Voz firme por primera vez, no. Convocad una asamblea pública. El río, estás loco. Te hundirán. Colgué. Y por primera vez sentí el vértigo de la libertad o de la ruina. Contacté a un abogado. Un activista LGTB de Alicante que había leído el artículo. Lucha. Miguel. Esto es discriminación pura. Pero prepárate, te destrozarán. Preparé mi declaración, un post en LinkedIn. Crudo y sin filtros. Soy gay. Juan es mi pareja. Y Ruiztech es mía. Construida con sudor y verdad. No renunciaré a ninguno. Lo subí a medianoche. Dedos temblando sobre el teclado. El cursor parpadeando como un ojo acusador. La explosión fue inmediata. Notificaciones inundando, likes de colegas jóvenes. Insultos de anónimos, maricón expulsado. Vuelve al armario. La Verdad publicó una edición digital a las 3 de la mañana, CEO de Murcia sale del closet en plena crisis. Mi teléfono no paró, mi madre. Sollozando, hijo. ¿Por qué ahora? ¿Y Juan? Le expliqué. Voz rota, porque no puedo más. Mamá. Era esto o morirme por dentro. Ella cayó. Y al amanecer. Llegó a la puerta con un plato de migas, sea lo que sea. Eres mi sangre. Juan me escribió al alba, lo vi. Orgulloso. Cabrón. Pero duele. No respondió a mí, vuelve. El mundo se dividía, aliados emergiendo, un inversor berlinés ofreciendo apoyo. Una asociación LGTB de Murcia invitándome a hablar. Enemigos rugiendo, don Emilio dimitió en pánico. Pero el consejo votó mi destitución en una asamblea relámpago. Entré en esa sala por última vez. Traje impecable, morado. Sin disculpas. Rostros hostiles. Flashes de periodistas colados. Hablé, me destituyen por amar a un hombre. Pero no me rompen. Ruiztech nació de mi visión. Y la defenderé en tribunales. Salí aplaudido por algunos. Abucheado por otros. Afuera. La lluvia había vuelto. Fina y persistente. Pero esta vez caminé erguido. El agua lavando no el dolor.
sino la suciedad de años. Llamé a Juan desde el coche, lo hice. Por nosotros. Silencio. Luego su voz. Suave, lo sé. Estoy en camino. El nudo se deshizo. Lágrimas mezclándose con la lluvia en el cristal. No era el fin. Era el principio de algo crudo. ¿Real? Pero el precio se cobraba ya. Acciones en picada. Contratos cancelados. Mi madre vendió encajes para pagar el abogado. ¿Y en las noches? Solo en la casita. Soñaba con ese minuto bajo la lluvia. Pero ahora Juan corría hacia mí. No se alejaba. La destitución fue oficial a las 9 de la mañana siguiente. Un email frío de la nueva junta interina: agradecemos tu contribución. Efectos inmediatos. Borré sin leer. Y salí a la calle. Murcia despertando con su bullicio habitual, vendedores ambulantes gritando tomates del campo. Bicis zigzagueando entre peatones. Pero para mí, todo era ruido blanco. Un zumbido que amortiguaba el vacío en el pecho. Caminé hasta el Segura. Me senté en un banco del malecón, mirando el agua turbia que arrastraba hojas muertas como remordimientos. Un minuto bajo la lluvia me había costado un imperio, ahora. ¿Valdría la pena? Juan llegó esa tarde. Su furgoneta traqueteando en la gravilla del patio de mi madre. Bajó con una mochila al hombro. Barba recortada. Ojos cautelosos como un animal herido. Nos abrazamos en el umbral. Su cuerpo sólido contra el mío. Oliendo a carretera y a esperanza frágil. ¿Lo hiciste? Murmuró en mi cuello. Sí. Respondí. Voz ahogada. Pero perdí todo. Él se apartó. Manos en mis hombros, no todo. ¿Me tienes a mí? Mi madre. Desde la cocina. Asomó la cabeza, entra. ¿Juanito? Hay paella. Su aceptación. Tímida pero real. Fue un bálsamo. Vivimos allí las primeras semanas. En la habitación de invitados que olía a naftalina y a recuerdos de infancia. Juan encontró trabajo temporal en un taller de la ciudad. Arreglando motos de repartidores que corrían como locos por las calles estrechas. Yo. Desempleado de la noche a la mañana. Me sumergí en la demanda, reuniones con el abogado. Declaraciones a la prensa local, entrevistas en La Opinión de Murcia donde mi voz temblaba al hablar de discriminación sistémica. No es solo mi historia. Decía a la cámara. Es la de miles en esta región conservadora. Las redes explotaban, hashtags como Apoyo Miguel y Murcia orgullosa versus oleadas de odio, degenerado. Arruina empresas. Bloqueaba. Respiraba. ¿Seguía? Pero el desgaste era feroz. Noches en vela. Juan roncando suave a mi lado mientras yo trazaba planes en la oscuridad. ¿Reinventarme? Venderlo todo y mudarnos a Barcelona. ¿Donde el arco iris no es solo pintado en banderas? Él notaba mis insomnios. Me despertaba con besos en la sien, paso a paso. Amor. No corras. Paseábamos por el jardín de la Florida Blanca al atardecer. Manos entrelazadas sin miedo, por primera vez. Ignorando miradas curiosas de abuelas con rosarios. Mira. Nos ven. Susurraba él. Sonriendo. Que miren. Somos libres. La demanda avanzaba lenta. Como el río en estiaje. Pruebas, emails internos filtrados.
Testigos de empleados que juraban presión homofóbica. Don Emilio. Ahora en su finca de limoneros. Se negó a testificar, esto es un circo. Ruiz. Pero una es socia. La señora Vargas, arrepentida. Quizás por conciencia tardía. Depuso a nuestro favor, lo forzamos. Miedo a perder clientes conservadores. Sus palabras. En la sala del juzgado de Cartagena. Fueron un mazazo, Miguel era brillante. Lo rompimos por prejuicios. El juicio duró meses. Un calvario de fechas y contratiempos. Mientras, la vida se filtraba en grietas. Mi madre, que al principio evitaba el tema, empezó a colgar una bandera arcoíris en el balcón, discreta. Pero allí. Por ti. Hijo. Juan y ella cocinaban juntos, él enseñándole a afilar cuchillos. Ella contándole anécdotas de mi niñez traviesa. Siempre fue sensible. Como su padre. Pero con más coraje. Esas cenas, migas con chorizo. Ensalada de bacalao, eran nuestro refugio. Risas ahogando el ruido exterior. Pero el odio no paraba. Una noche. Grafitis en la furgoneta de Juan, maricones fuera. Él lo limpió en silencio. Mandíbula apretada. Pero yo vi las lágrimas en sus ojos. No vale la pena. Le dije. Abrazándolo bajo la farola. Sí vale. Por ti. Esa vulnerabilidad suya, el mecánico fuerte. Roto por amor, me destrozaba. Hacíamos el amor con urgencia después. Cuerpos chocando como olas contra el muelle. Reclamando lo que el mundo intentaba robar. La prensa nacional se sumó, un reportaje en El País sobre el CEO gay de Murcia que desafía al conservadurismo regional. Entrevistado en un café de la Plaza de las Flores. Con Juan a mi lado, públicamente. Por primera vez. Hablé de raíces, Murcia me vio nacer. Me dio alas. No la abandonaré por ser quien soy. Las ventas de Ruiztech se recuperaban levemente bajo nueva gerencia. Pero yo planeaba mi regreso, una startup propia. Enfocada en tech inclusiva. Un revés llegó en primavera, el consejo contrató abogados feroces. Alegando daños a la marca. Depusieron testigos falsos, ex empleados sobornados. Jurando ambiente tóxico por favoritismos. Me hundí. Noches bebiendo solo en el patio. Mirando estrellas que parecían indiferentes. Juan me encontró así. Botella en mano, no. Miguel. No te conviertas en ellos. Me quitó el coñac. Me arrastró a la cama, lucha limpio. ¿Cómo saliste del armario? Sus palabras. Simples. Me anclaron. El clímax judicial llegó en junio. Bajo un sol que abrasaba los tejados de Cartagena. La sala del juzgado. Con sus bancos de madera pulida y ventiladores zumbando perezosos. Estaba abarrotada, periodistas. Activistas con pancartas discretas. Mi madre en primera fila retorciendo un pañuelo. El juez. Un hombre seco de Albacete. Escuchó argumentos, los suyos. Fríos como números, los nuestros. Cargados de testimonios humanos. Esto no es solo dinero. Dijo mi abogado. ¿Es dignidad robada? El veredicto cayó como un trueno, discriminación probada. Indemnización millonaria. Orden de reestructuración del Consejo. Salí del juzgado con flashes cegándome.
Juan tomándome la mano. Mi madre abrazándome entre sollozos, mi valiente. Murcia estalló en cobertura, victoria para el amor en la huerta. Pero no era euforia. Era alivio amargo. Sabiendo el costo, amistades perdidas. Noches de terror. Un amor casi destruido. Regresamos a casa, nuestra casa ahora. La del Palmar. Que Juan había limpiado y pintado en secreto. Abrimos una botella de moscatel. Brindamos en el patio bajo olivos que, milagrosamente, empezaban a brotar. Por nosotros, dijo él, besándome lento. Pero en sus ojos, vi la sombra, ¿y ahora qué? Vuelves a ser CEO. Sacudí la cabeza, no. Seré yo. Contigo. Esa noche. El sueño fue profundo. Sin lluvias ni juicios. Pero al amanecer. Un email anónimo, disfruta mientras puedas. Hay más fotos. ¿El pasado? Como él segura. Nunca fluye del todo limpio. El veredicto fue un bálsamo. Pero las heridas supuran lento en Murcia. Donde el sol seca la sangre pero no borra las cicatrices. Los días postjuicio fueron un torbellino, entrevistas en radios locales, ¿cómo se siente? Miguel. Habiendo ganado. Y yo respondiendo con honestidad cruda, no gané. Sobreviví. Y eso duele más. Juan y yo volvimos a nuestra casa en el Palmar. La que había estado vacía como un caparazón. Ahora llena de vida cotidiana, él en el taller permanente. Yo montando una oficina en casa con vistas al huerto de limones que alquilamos. Empecé la nueva empresa, Inclusitech. Un nicho en software para diversidad corporativa, algoritmos que detectan sesgos en contrataciones. Apps para redes LGTB seguras. Pequeña al principio. Financiada con la indemnización. Pero con un equipo joven, programadores de la Universidad de Murcia. Activistas de la asociación local. Las primeras reuniones eran en cafés de la Plaza de las Flores. Con laptops humeantes y sueños grandes. Esto no es solo código. Les decía. Es reparar lo que rompieron. Juan era mi ancla. Mañanas, él preparaba café solo. Fuerte como su abrazo. Mientras yo revisaba correos. Tardes, paseos por el río. Hablando de tonterías, el nuevo bar de tapas en la Ronda. El escándalo del Murcia Club de Fútbol. Noches, amor lento. Explorando cuerpos como mapas redescubiertos. Susurrando, te quiero sin miedos. Pero el idilio tenía fisuras. Él cargaba el peso del juicio, fui un cobarde esa lluvia. Yo lo callaba con besos, ambos lo fuimos. Ahora no. El odio residual acechaba. Cartas anónimas en el buzón, maricón. Murcia no te quiere. Llamadas nocturnas con respiraciones pesadas. Una vez. En el mercado de Verónicas. Un viejo me escupió, por tu culpa. Mi nieto cree que está bien ser como tú. Juan lo enfrentó. Puños cerrados, déjelo en paz. Abuelo. Corrimos. Riendo nerviosos después. Pero el veneno calaba. Mi madre se convirtió en aliada inesperada. Vendió la tienda de encajes, ya es hora de jubilarme, y usó el dinero para un curso de voluntariado en el centro LGTB. Por ti. Y por los que vienen. Dijo. Colgando mi foto en su pared como trofeo. Nos visitaba domingos. Trayendo dulces de la Vega, Juan.
Prueba este tarta de almendra. Engorda. Pero cura el alma. Sus risas llenaban la casa, disipando fantasmas. Pero el pasado mordía. Don Emilio. Arruinado por el escándalo, su finca embargada. Me contactó vía un intermediario, Paz Ruiz. Retira la demanda civil pendiente. Rechacé, pague lo que debe. Aprenda. Semanas después. Un rumor, intento de suicidio. Fallido. No sentí júbilo. Solo vacío. El odio se come a sí mismo. Le dije a Juan esa noche. Acurrucados en el sofá viendo una película vieja, Almodóvar. ¿Irónico? Él asintió, pero nosotros comemos paella. Eso basta. Inclusitech creció, primer cliente. Una bodega de Jumilla queriendo modernizarse. Celebramos con cena en la casa del Romeral. Juan vestido de traje por primera vez, para ti. Bailamos salsa torpe en la plaza después. Bajo farolas que parpadeaban como estrellas caídas. Un desconocido se acercó, gracias por la valentía. Mi hijo es como vosotros. Lágrimas en sus ojos. Juan me apretó la mano, mira lo que provocaste. Sin embargo, la tormenta personal estalló en agosto. Calor sofocante agrietando la tierra. Juan recibió oferta de un taller en Valencia, mejor sueldo. Menos chismes. Dudó. Pero lo vi en su silencio durante cenas. Quédate. Le supliqué una noche. Luna llena iluminando el patio. No puedo competir con tu ambición. Miguel. Tú vuelas. Yo arreglo motores. Discutimos, yo acusándolo de huir. Él a mí de egoísmo. ¿Quieres que sea tu sombra eterna? Gritó. Se fue al sofá. Yo a la cama solo. El abanico zumbando como acusación. Al amanecer. Reconciliación, él en la puerta. Café en mano. No me voy. Pero prométeme, no más secretos. Juramos. Sellando con sexo urgente en la cocina. Platos cayendo al suelo en cascada. Pero la semilla de duda plantada, era suficiente este amor. Forjado en fuego. ¿Para un futuro incierto? La demanda civil contra don Emilio se resolvió en septiembre, acuerdo extrajudicial. Él pagando y disculpándose por carta, temblorosa. Genuina, me equivoqué. Perdóname. La quemé en el fregadero. Cenizas flotando como libélulas. ¿Justicia? Dijo Juan. Cicatriz. Corregí yo. Otoño trajo calma, Inclusitech contratando. Juan ascendido en su taller. Celebramos nuestro aniversario, 11 años, en La Manga. Playa vacía. Hoguera crepitando. Bajo esta lluvia de estrellas. Brindé. Nunca más te dejo ir. Él sonrió, ni yo a ti. Pero en el horizonte. Nubes, un nuevo artículo. Insinuando redes de poder contra mí. El ciclo. Pensé. Pero ahora. Con Juan a mi lado. Enfrentaría la tormenta erguido. El invierno en Murcia es traicionero, vientos del interior que helan los huesos. Pero sol que engaña con promesas de calor. Para nosotros. Fue estación de consolidación. Como raíces hundiéndose en suelo fértil tras la tormenta. Inclusitech se expandió, oficina propia en el polígono industrial de la Alberca.
con mural arcoíris en la entrada que provocaba sonrisas en empleados y ceños fruncidos en vecinos. Yo dirigía reuniones con una confianza nueva. No la afilada de Ruiztech, sino profunda, nacida de cicatrices. Aquí no hay armarios. Repetía nuevos fichajes. Solo puertas abiertas. Juan floreció también, su taller prosperaba. Especializándose en coches eléctricos, el futuro. Amor. Como tú. Pasaba horas en el garaje. Manos manchadas de grasa. Pero ojos brillantes al contarme del último modelo restaurado. Nuestras rutinas se entretejían, mañanas compartidas en la cama. Él trazando mis costillas con dedos ásperos, almuerzos en tascas de la Verónica. Codizando en mi laptop mientras él devoraba caldero de arroz. Tardes libres, clases de salsa en un centro cultural. Cuerpos sincronizados en ritmos latinos que borraban pasados. Pero el equilibrio era frágil. El artículo amenazante se materializó, un panfleto digital de un grupo ultraconservador local. Defensores de la tradición murciana. Acusándome de corromper la juventud con agendas woke. Incluía fotos antiguas, Juan y yo en manifestaciones discretas. Y llamadas a boicotear Inclusitech. Clientes dudaron, un contrato con una escuela se canceló. Ignóralos, dijo Juan. Pero su mandíbula tensa traicionaba miedo. Mi respuesta fue pública, un vídeo en YouTube. Grabado en el malecón al atardecer. Río de fondo. No soy enemigo de Murcia. Soy su hijo. Amo esta tierra. Sus huertos. Su gente. Y amo a un hombre. Si eso os asusta. Mirad dentro. Viral, 50.000 vistas en un día. Apoyos de celebrities, un actor de Almodóvar tuiteando solidaridad. Pero también amenazas, te quemaremos. Maricón. Instalamos alarmas en casa. Juan durmiendo con un bate bajo la cama. La tensión nos erosionaba. Discusiones tontas escalaban, yo trabajando hasta medianoche. Él reclamando tiempo. Eres CEO otra vez. Pero ahora con banderita rosa. Espetó una noche. Platos chocando en el fregadero. Y tú eres mi vida. Joder. ¿No lo ves? Nos calmamos en el patio. Fumando en silencio bajo olivos que daban fruto por fin, pequeños. Ácidos. Pero reales. Perdón. Murmuró. Miedo a perderte de nuevo. Nos amamos allí. En la hierba húmeda. El viento susurrando absoluciones. Mi madre. Ahora activista a tiempo parcial. Organizó un evento en el centro LGTB, Noche de Historias Verdaderas. Hablé allí. Voz quebrada al contar el minuto bajo la lluvia, ese agua me lavó las mentiras. Pero dolió como el infierno. Juan. En primera fila. Lágrimas en ojos. Después. Firmas de libros, mi biografía improvisada. Del armario al río. Abrazos de desconocidos, gracias por ser valiente. Don Emilio reapareció, carta personal. No legal. Estoy en terapia. Entendiendo mi veneno. Si permites. Me gustaría. Disculparme en persona. Dudé. Pero accedí, café en un local neutral de la Alameda. Llegó encorvado. Bastón tembloroso. Ojos hundidos. Fui un dinosaurio. Miguel. Miedo a lo nuevo. Perdóname.
Le perdoné. No por él. Por mí, viva con eso. Cambie. Salió aligerado, yo. Con cierre. Primavera trajo redención tangible, Inclusitech premiada en una feria TED de Valencia. Innovación inclusiva. Celebramos en casa. Amigos, nuestros ahora. Abiertamente, brindando con cava. Juan bailó conmigo en la sala. Radio sintonizada en paso doble, mira. El mecánico y el CEO. Invencibles. Pero el clímax personal llegó en Pascua. Juan. Nervioso durante la cena familiar, mi madre. Su hermana llegada de Lorca. Sacó una cajita, anillo sencillo. Plata con grabado, 1 minuto basta. Cásate conmigo. Miguel. No por ley. Por nosotros. Lágrimas mías. Sí. Sí. Abrazos. Risas. Mi madre llorando, mis yernos. La boda. Civil en julio. En el Ayuntamiento de Murcia, pocos invitados. Sol abrasador. Juan en traje blanco. Yo en azul. Votos, en lluvia o sol. ¿Tuyo? Beso bajo flashes. El mundo aplaudiendo. No todo era rosa. Amenazas persistían. Pero ahora éramos armadura mutua. Sobrevivimos. Dije esa noche. En la cama de hotel en La Manga. Y amamos. Respondió él. 1 año después del veredicto. Murcia nos había devuelto algo de sí, no el paraíso. Sino una tregua dura. Ganada a pulso. Inclusitech era un faro, oficinas en expansión. Partnerships con universidades. Un podcast semanal donde voces LGTB compartían minutos que bastaron para cambiar vidas. Yo moderaba. Voz ronca por emociones ajenas. Recordando la mía. Juan dirigía su taller como un imperio modesto. Con aprendices que él mentorizaba, arregla con honestidad. Chavales. Nada de parches. Nuestra boda se convirtió en símbolo local, cobertura en la verdad. El primer enlace gay público en la huerta. Invitaciones a eventos, Orgullo Murcia. Donde marchamos de la mano. Banderas ondeando como venas abiertas. Mi madre. Con sombrero extravagante. Gritaba consignas, amor sin cadenas. Juan reía, tu suegra es una revolucionaria. Pero la vida no era drama resuelto, era prosa cotidiana con ecos de tormenta. Discusiones por tonterías, ¿quién lava los platos? Facturas acumuladas. Juan. A veces. Se cerraba, echo de menos la simplicidad de antes. Yo. Ambicioso. Lo arrastraba a cenas de networking. ¿Equilibrio? Amor. Recordaba él. Lo buscábamos en escapadas, fines de semana en las cuevas de Almadenes. Explorando simas frescas que olían a tierra virgen. Cuerpos entrelazados en sacos de dormir bajo estrellas. El pasado susurraba. Un exaccionista de Ruizted demandó por daños colaterales, lo ganamos. Pero agotador. Don Emilio. Redimido. Donó a causas LGTB, mi penitencia. Lo visité en su finca menguada. Limoneros cargados, bien hecho. ¿Viejo? Él sonrió. Frágil, tú me enseñaste. Juan y yo adoptamos un perro, un mestizo callejero de ojos temerosos. Bautizado Lluvia.
Paseos matutinos por el Segura. Correa en mano. Charlando de futuro, ¿hijos? Adopción. Dudábamos. Pero soñábamos. Una noche de levante. Viento azotando persianas. Juan me despertó, sueño recurrente. Te dejo bajo la lluvia. Lo abracé, no. Ahora corro contigo. Hicimos el amor suave. Susurros de gratitud. Hoy. Miro el río desde nuestra terraza, casa ampliada. Olivos frutales. Miguel Ángel Ruiz. Exeo. Ahora humano pleno. Juan duerme a mi lado. Respiración rítmica. El mundo no cambió del todo, Murcia sigue conservadora. Con murmullos en plazas. Pero nosotros sí, 1 minuto bastó para romper. Pero 11 años para soldar. ¿Valió la pena? Pregúntale al agua que fluye. Imparable. O a mí, que amo sin cadenas. Fin. O principio.